Chulai sisi beh chang a leng lhai jeng na, chulai beh chang a leng lhai jeng. Chulang hi hom a, asung na ho kimu pai a la sei na. Ka pu Khailen in phone in dam dam na tin hi nge pu kong nung le Moreh chu ka tha bol tho tho tai kana sei nalai na. Ei tia jong na kibol khalou tuni khoa hi. Thu kidoh tona hi kinei ding ahin. The Untold Story ti ding ham ana kiseidoh lou khat aumin hiche hi. Ama hi interview iga bolpi nom uvin. Kei jong ka thusim kiseidoh hen ti anom ma le ikihetto thei diu ahi ti chu description a email ID a kona kihetto thei diu ti chu. Iga kihetsah u. Tuni khoa ikihoupi diu hi koima dang jong hipon, gollhang sun umtah, VV a ana pang. Ama hin itobang dinmun hin tua, itobang, ichan a hahsatna hin tua, tuni khoa ichan hung lhung tam ti hi iga het nom jeh uva ikihoupi nom u ahin, ama koima dang jong hipon, gollhang Khaiminsei ahin, ama toh hin chibai ga kiboh le hin kipah um inte. Kipah um e. Tuin phat jong la sot behseh louvin aban chal kit peh jong hitin, ama phat ga peu hitin, amin, aumna, chuteng ahile, tupet a hi, hoilai a um ham, chule, ipi ipi bol a kum ijat tam ti ho, ama le ama hung kiphong le ti chu, ama phat ga peu ahi. Ole. Kipah um in, kei hile kamin ahin sei tan na, Khaiminsei kahin, kahung kondoh na hi Moreh ahin, Moreh a kahung suhkhah a, tua kona Delhi hung lhung kahin, kanu min ahile Lamkhoneng, kapa min ahile Letkhothang ahin. Kei tu le tu dinmun a hi Delhi Munirka a um ahi. Kipah um e, sei ga kihoulim thei u hi. Mi masang a jong chun mi jang na tobang hin kaga bol nom thum hin na kei isei bang uva chu. Mi ga tem vel ding ti ho hi. Ka kisong leu jin mi banga YouTube nasatah a subscriber tam a views tam ho kihi dih lou jeh a chu themkhat ho. Itobang hia kigimbol vang a chu imacha ibol doh jong umlou, imacha bol thei lou mi kihi a, itobang khat a, molmo tah a che jeh a mi jong kitem nom lou hin, hinla nangma tah in nahin sei a, keiman kahin tem jong lou a, nangma tah in nahin sei chu ka kipah behseh in tuni khoa, kipah um in iga bol thei hi. Chuteng le ban iga sal kahi tin. Tua masapen a kaga doh nom chu hile, 3rd May a boina hung kipat masanga chu na. Hiche ho a chu nangman ipi nana bol a, na nana toh ham, hilou le lekha sim nahi ham, hilou le itobang ham. Hitobang a boina jong um ding lam jong ina het masang uva chu na. Boina jong um inte tia jong manga jong kimat phah lou ho a chu. Ipi nana bol a chuteng le future a ipi tohgon nana nei pa chu pot louva, mitphet kah louva, jan khat kah a hung kichai a, itobang hi, na hinkho, na jot got na pa jon talouva, mun dang lang sang joh, na gel louna lang peh a na kihei lut pa hi, iti ham, hiche pet dinmun a chu ipi nana bol ham ti chu kaga het nom u ahi. Thu hung boi masanga hi kei hi school kai kana ngah ahitan na. Chapang cha hi school kai kana ngah ahin, Lamka a kana um in, lekha simna kana um in hinla, lungnei uva lekha hi kisim thei to talou jeh a hi, Moreh lang joh a kache a, kapa kakithopi a, tua chu cement na ho katoh a na. In ho sa mi sui ning ka sui hin. Hiche kalunggel hi, kei lunggel a hi, in ho sah ding, naote ho hi, lekha hoisel a simsah ding. Adam uva, khonung le, mi vei, mi ngaichat, otchat na lou ding uva, iti sei dam, ama le ama ho, akitilkhou na diu le, ama le ama ho, dama, jinei chalei chania kivetkol theina diu va hi, lekha joh hi ha sim a simsah ding tah na kana toh ahin na. Hinla, ginchat lou pi chun, nikhat ni na kahin tong in ahile, tua Moreh lama sei dinga TLP khel lama hi na katong in bazar ding tiu hin chi kasah lai tau, kasem lai tau hin na. Chuni nilhum kei in gari tenga lou in ahung kitol to in kei kalungthim a um tapon na. Tun lha vang hi tai lungthim a lunggel kha kanei peh peh hita. Gari chu mat le mana line a chu kijot jing hin na. Chong kalungdong ta ahile nilhah langa in kache lang vai Moreh sung lang chu tel ge song jing ta. Electric post hung kiteh jing ta, mei hung kho pan ta. Chai kei hung gang chula in kadal a, ta kakisul lha a, kakisil theng sela, kakigot to sela, gophal lang kakipoh hin na. Eiho thu ngoi le gophal kipoh jing hin ji in chun. Gophal hi kakipoh in, kaleng jan in, kalhei suk jan in hile. Tel ge song chu, in a kipat boina hung kitoh khalou hi chun, tel ge song ipi hung na kihelou hin na. Kana mo lhei lut chop ni ni la khu, kan mu thei tapon, chula chu kahung thi khel in. Thala an kah u, thala an kah u chu ka bil kom chu ahung leng ka nunga forest bang chu cheh bang chu an kah khan. Ta chu ka nung jam lou in ta chu Colgate kinun, kinun an ti in Colgate kan kinun. Ta chu ka nung chi kit u le army ho hung kit tan, army ho nung chi min, nung chi min ta thala an kah min. Kei le pasal khat oi thao in tin ama chu to chun kei ni bou hi ka chi jang pan a ka jut jing. Ka masang la hong thala an kah min na mei pa la la hin. Ma cha ding ka te pon, cha ding ka jot jang pan ka chi na, ka chi na nan le. Amo nang on nem in nung sol tauvin. Ka in nung sol chu, in nung sol, in a chi na sol lou in, kinung khim in kon bona ving e tin, ei vang in kei ni pi ka sei na. Chi civil war hin government chu kum na dei poi ka ti in, i chun kei ni bou se ka pang in, gari gypsy thum ahin amo thum chu ka kin mil pi ka houpi an le. Ka nung langa hin commando hon, gal lang kai lei langa hi, bayal jut na lang lei lang pa hi, tiel ka san kap kit tan. Ahung po ge bai kei ni hong, ka kinung hin, ka dal dal hin ahile. Dukan ho hi, dukan ho hi, ani kikha hin, auto workshop ho chu kijoh na mun ho nung hin. Chulai hi kei hi ka pansah hin, ama chu gal langa pa chu pang kit, Ellora hotel langa hi pang kit hin na. Chai gari ho ka hin beiset uva kan ha, kan ha le. Chai commando hung ta, ta chu blank fire hin bol ta lou. Mi chu direct a mi la chu an mo kap ding hin na. Chi pet a chu, kei hong ka gel a pet a chu ka nui mo sa jing hin kol ngo ham chu na. A kham jiu ti dam, ti sei dam. Meithal chang hi nai lo nei bo ti na hin sei. Ka hung nui, ka hung nui nui le ka koma toupa. Chavang phai a, kei a dinga ka insung mi ho le le hin ama chu. A gal hei ro le, a hin kap vin, chulai ta kap khap chu, chulanga pei ro chu, a tal le ei min na. Hi chu a kap vin kei hong ka gel le, ka thang to val in, ka masang ta a thi mi thi kimu kha lou in, ka masang ta hong thi ka gel le, ka lai na val in, a go phala ka kap ma, ti ta ma ta ka ga a bol le, e kia in kap chu pai khat lang mi ni in kap han hin, pai khat lang in kap chu bang kot bang hi ti che ke ei min na. Ka kiang chu hi chan la ham khat do hin ta chu, an kap chu thop la la, thop la la. A bang kot lang chu meithal jong kibe na lai na, Pathen lungset a eihuhdoh ahin chin hi chu. Ka thi hel in chu a hung potdoh nungsang uva hi. Ka chi a tipa chu pasal khat toh hin. Ka kaidoh thon in, ka kaidoh in ahile, Pathen hi tapon na. Hangnom venga Pu Thangtong, Hangnom veng lamkai ho, amona ka lut hon hi. A pehna chu kol lang mi dan a ka sei, ahi pon a jo jo na chu Chavang phai ho hi ti hung kihe ta. Ta hi, ta chu Lhangnum a chu ka kisukhom lai ta vai, a chung langa hi khat, mi khat an kap kha chu na. Chulai a khut chulanga kap kha bu chu chulanga hi chang pei lou hin na. A chang chu leng lou pei lou, tai doh dan hi. I mu suh kei jong ka tahsan in. I chang chu hin a ban le, Lungjoi thingnoi na pangsa pa amang chu a pang tel ye sa a ban ha khat hi a suh kha piu hin na. A thi jong chu ha lun he in, chupang chu ka lap man hin. Chule, volunteer in lang thingnoi lang le, ipi pi lampang jong le, thal choina lampang lang, thil jouse bolna ding lampang le, kei hi amasapen a kipe doh dinga kana kigel lhah hin na. Ahi chu, kei ka thi jong le chutang hin na, kei a kona chu, ka loi ka pai le ka panbompi ho chun, kei a kona chu experience anei na ding ma chu, kei hi kimapi doh dinga kigel lhah thei hin na. Ta chu maicham kana sem hin, maicham ka sem ang chu, thisoh puma, mitlhi puma ka tao hin na. Ajing a thai la in chun, lamkai ho hung kihou khom in, VV volunteer a pang ding a veng veng a khu khu a an ti phat le kei chu koima kou lou in chun na. Kei chu ka ga kipe lou le ka thanom val in ka ga kipe lou le in ta chu in than lou a training ho kan bol uva khosung ho chu training ta chu training kichai phat khosung ho chu duty ho kan pu kan uva. Kinga lou vela ta chu duty kan pu kop jing u hin. Hiche Meitei veng a ha lou a hi bomb ho hung ha po lheh in na. Meithal chang ho bomb ho a ha po lheh in. Kio khua kona chu nom tah a nai cha kigal mu hin. Army hon la en kho le le vin. Hita chu mu lou hela i nu i pa ti, i u i nao ti khosung mi ti chu khona langa kisol tou gama. Ei chu, eiho loi chu chapang cha cha a kitam lon, adang chol ding, i sang a lim pa ti ngan chang hin na. Hichu jing ding ti ni kipu hita chu hin chu ni kimang. Ka no. I ga he che in. Thu hung kipat dan ho. Ama boina la a, hung jao lut dan ho chu he vin. Ama hi, i ga vet na hi le. Khangdong cha chapang cha hi jong le. Ama hin chapang cha a kona insunga mi upa dinmun chu ana tuh in akilom in, achunga jong kipa thu ga kisei in. Khangdong cha, chapang cha hi vang ama hin responsibility mopohna lentah pa chu ana kituh a. Aman, chapang cha hi jong le, keima kanaote kasopi ho, mi kaso ding, chuti khati soh in kati ti tabang pan an la a, insunga pan la tah, insunga neh le chah ho jong hol a, insunga mo vahthai thap mo hilouva, ama in insunga pan la pasal khat hi chu iga mu uvin, chuteng ahile, ama jong tabang khat a itia tohkhah lou, amasanga mithi ti ding ham, ti ho jong chu, aga toh ho jong chu, ama jong chu, sop jeng ding hin chipet ho jong chu, hinla chu a kona jong, lungneo deh louva, hung doh peh ho jong iga vet ahile, tuni chan a hin puiya Pathen hin, kipa um in, chuteng le, maban jong ga chal beh u hitin, adang dang chu ol in hung lut beh u hitin, mipin iga het nom pen diu, ama ahung kisuhmo dan ho chu ga lut in tin, ajeh chu chu kaga doh nom na chu ahile, abang khat hin, ama ngal jeh ham, aum hel jeh ham, hilouva ahile, akigumsah jeh a, abol le le a thil hi, ahin kibol kit e ti ho tabang, ana, sei jong um mai thei chu, na, um jong um ahin, hichu, adeh a milen tah, mipi thing hon jong seilou mai thei, amaho chapang ho kah a, iga ve ahile chu, mi ni pi ham khat hin bol teng le chun ama, chuti a haje tia ga dem jo a teng le chun, mi hi, mi lunggel pa suhsuh ding, mi lunggel pa thasetsah ding ti tabang khat a chu, um in hijeh a chu, hiche hi, ga dong nom uvin, ahi dol tah chu, ama hi um hel jeh a kisukha hilouva, ama hi, hitabang a, toset a tona pa ho hi, kicheh tah ama kamcheng a kon in ga jao, ti na kisukha nia chu itabang hi a, iti dinmun hi a, iti phat ho hi a, chuteng le, na het theina lai le, i a date ho jong chu nahin sei tah tha thei a le, ani sim jong hin sei tha in lang hiche ho chu, itabang ham akipat dan, akisuhkhah dan ho chu nahin hilchen leu chun kipa um inte. Chi kahung suhkhah ni ding hi, nute ho dalna tou ni ding hin na. Commando ho camp a hi tou den ding u, gih den ding u, taimu den ding u. Commando ho camp a um den ding, commando ho hi apotdoh tah a hi um ding ahi, nute ho keiho thu kajah u hin na, volunteer ho keiho hin. Chi keiho volunteer ma hi mi jong kitam nailou, mi 20 ham bep ahin na. Automatic jong thalou macha, ani kinei behseh naipon. Hinla, nei kham kham a chu panlah ding kiti a chu, camp a hi, camp ngah ding toh, khulenga duty pu ding kati hop khan ahin na. Kei hi chini khel khel a chini a chu kei hi suti chi kei tan thakhat lhing gotna hitan na. Kamkal thakhat lhing gotna hitan, nia hi duty camp muna um den ding a chu um kahin, in langa che ding toh kigong sa kahin na. Hiche chun duty kahin pon ahile, ginchat loupi chun mo le langa nute gana che ding ho chu na. Dai, ahung mo hung tou jeng tavin, kei jong kalung dong kadoh le nute hon. Nuijat jong um hin sei jeng le, nute hon kan gih uvin kan dalha tauve ti chu igel le nuijat jong um jing. Gih meimei di tu, gih meimei a che doh di le, vei jat khat che doh diu hitan na. Ahivangin ache doh pouvin. Hita chu um jeh a chu kei jong chu, amo kaloi jong chu hung kinu le kamu hitan. Hia chu, chini a chu pastor khat kahin kikou uvin na. Thal ho, pumpi ho, thal M4 thah kicho lop ni, kisan thinso ni ding ahi, thinsona dinga maicham semna kanei u hin. Chai maicham kasem u le, in langa che ding kakisah hitan, maicham kasem le, in langa che ding kakisah le ka commando pauvin. Kei anga nache sangin lamkai nahung che thotho ding hin na. Gari in tou in ne, nahung khoi ta khampa thotho le, tia chu kei jong kana kigut in. Tahi OP kaga tou hin. Thal chu hin le ro uvin pumpi chu kikap kha nailou hia chu na. Test bol ding anti uvin ta chu. Kom test bol nom anti chun ei chu kija le hin na. Thal lampang test lampang tile maicham ni kisem a, ani kipe doh sa hia chu jong. Lungthim sela kana kipe doh hin na. Chuchun thal chu kan gelan headphone ho kahin pe uvin na. Pan chu hoisel in pan chu kala thou na pat na kakap le ahung ging kit pon na. Hoilou hinte tiuvin kakap kit le ging kit pon. Avei thumna kakap ahung ging lou hin na. Thal khel ute, thal khel ute, kahe kham kham a kahin sei jing hi o. Thal khel ute ahin tin ta, thal kakhel uvin na. Vei khat kakap in, cha ke vei, avei thal kakhel uva hi vacha hin, asei jang uva video ahung um hin na. Amon asei jang uva chu vacha khat hung ham in namin nan kou in na. Avei khat na nakap in vacha namin nan kou in, avei ni nakap in aging kit pon na, thal chu macha te pon aging pon. Avei thumna chu, iti selam natha napi lou tabang tah in akimun na. Kati jong, kei jong kahe kham kham a kahin sei, kei jong katha pi ti mang chu kahe tapon na. Ta chu, koi chun sei ha? Kei kakap ma na. Test kabol a kakom a um ho, video bol kaloi chu asei hin na. Kisukha jou nung hapta thum jou a in nung seipi hin na. Ta chu, avei thumna hi kan kap ma chu, ta chu kahung kisukha hi tan, thal chu kan kini pe la hung ging kha hi tan, vachang chu leng mang tan na. Kahung kisukha chu, kaloi na sei nan hin chun, tohlutna nang ei nei le le uvin na. Pumpi kap a vei thum kile pai. Nan chu chulai sisi beh chang a leng lhai jing hin na, chulai beh chang a leng lhai jing hin. Chulai hi hom a, asung na ho kimu pai a la sei hin na. Chai mo le volunteer hospital khat Lhangnung leng kana kihon uvin. Chulai chun ipui uvin. Chulai chun i pui uvin, kei a hing ni ngai, koima chan hing ni ngai tahsan u tan na. Koima chan i umpi ngam lou hin, volunteer lamkai langa na jao, ka pu ma neo le doctor pa bou chun i buipi na na. Ta chu a hing ding a tahsan talou, doctor pa in pungkal 3 a tia pungkal 2 tan, diu tin a hai nalai le, pa nao te, nu le, kepon lang le lamkai hung bei kha le na. A ti in, ya chu, ina vat, pungkal 2 a 3 a khat chu ina vat in. Ina ta chu ka hung hai, ka hung hai, Pathen lungset a chu kana hai jou ham ham hi dan hin na. Tichun ka pu le khai le, volunteer founder lamkai pa na. Founder pa in, pung 2, pung 3 kah a lamkai na sut tei tei de, a ti jin chun dai min in pui jing na. Ka loi pan jong ahin sa, lunglen jong asei in, kei i nunga, ka nunga, i topi pa chu asei in na. Nahung kitom in nahung lunghang in na thi ho nahung lu jin na. Nahung kisen je tin, gari chung thi ma de tin te i sei tin na. Ta chu lamkai in ba lamkai chu ka inkote ho an het so so pha in dal lut so so ta chu in jan ham ham na. Ta chu lamkai ho jong, lamkai langa ho jong in tahsan lou tan. Delhi langa dinga hi hung ho hin. Chan bou chu lamkai ko mang chu khu ka het lou hin na. Ti sei da, chat thei lou a kihi phat na chu, thi le va le na kia dinga ha chat ya chu, jun thah na hi pai i tu kiu na. Chula chu na kan sa ya ta ka hung pen, chu bou chu ka gel lou na. Chini a chu, chu bou chu ka a jing a thai chu ka loi loi, ka loi ho dang dang ho na. A hung ta chu kan het kan de, khu chu tan. Kipa me, ga het che uvin, tot nom na man thei jong he pon, chuteng a he le, ama mitmo ji, ama kinasat sah ji, kigum sah ji, ahilou va ahile, a um hel ji ahi pon. Kicheh sen hin seipeh tauvin, chuteng le chupet na chu khun hi lou jeng na chu. Hapta 3 hi, hapta 3 chat bang hi na. Hoisela ka lhu hung kichim lou, ka lunggel kisuh lou na. Ka nu le ka pa min jong ka hi pang hin, ka naote ho min jong ka hi pang hin na. Ka nu ka pa, ka naote ti bou ka he, a min mang macha ka he pon na, kho mang macha ka he lou. Lamkai ni thum in umpiu hile kilom in asei a ma hi. Macha vang khe lou tan na. Chai ambulance a in pu va hi, ambulance ho bang thi kha khan te ta he, kilap dal kha khan te ta he, speed thana gari to lai pu hin na. Ta chu kiong khu ka he kan he pani ta. Bang ta ta nan ka hung kinei, ti chun ka pu sei gin mo le langa hon an so ta ko hem yin na. Ka sopi pa to ka hung man in kei no. Ka hung thau hin, ambulance a chu. Amani hin lungdong ta, adih tah tah i kilha chu kha khan te ta i umpi in ei vangin Pathen lungset in kei chu ka hung nom tah in ka hung tou in na. La ahin lhan in la kahin sah le amani chu akicha in. Ti sei da. Athi ding ai te pe pai ta la kasah chu lungmo, alungmo don mi hon chomkhat chu hung ham hon hin na. Ta chu in pu po a Aizawl ka hung in vai, Aizawl a hi hoilai hospital a, amin chat mang kahe tapon na. Ka mit chulang hi an lhep lha nei thei nan na. Ani chu chulang ai, chulai jong hom nalai hin a lhep lha vang chu khu ka mu a chulai hom nalai, atum nalai, chulai vang hi pum tom a tum cha thei jeng na. Amun sei na mai, Aizawl a hon a sei na mai. Na gei jat ta ve na. Na gei jat ta ve, hung ma hung jat ta chun chulang hi na. Vet thei nalai le ti tabang ei hin seipi un. Na chu jong kilung neo lou hin na. Pasal hi na kilung neo lou hin. Ahi chu langva kimu nai lou hi chun na. Kipasal sah nai, i lungchang ding a chu hinkho kimang nalai ahi vangin. Aizawl in ni thum ka hung in, ajing a thai in dressing in bol in na. Gangchal a Delhi lang del ding in ti in pu in hile. Ta chu Shillong a hi ka hung kang, Shillong a hi ka hung kikham pa hon, Shillong hospital a ka hung um va. Shillong a hon jong man cha ka nei thim po, jou po nge ti phat na Delhi a, Delhi mama transfer in bol kit hin na. Ajing mama hi Delhi ka hin. Aizawl a vang chu macha ka bui nai pon na. Tua ka kipat doh na mun u ti sei da. Chulai mun kan phah uva chu Shillong kan phah uva hi amaho doctor ho hi lunglhai lou tan na. Asei ho hi ana sei khel he in bomb langkai hi ahi na. Thal langkai police case ti langkai an sei in jan na thing in. Pathen lungset jal in nurse ei mi nu ho nom so so, nu te ho nom so so in. Amaho chun panha lang ei lah pi uvin na. Ngailut jal in ahin sei lha na na uvin jeh chun Delhi a in pu uvin na. Delhi ka lhun a hi, ka lhun lhun a hi, jan a ka lhun hin. Pathen lungset jal in Kuki Inpi Welfare hon in a lamto uvin na. Apet pet in, Trauma Center i lhut uvin, AIIMS a Trauma Center i lhut uvin, ta chu i ka van hon sul lhah pi uva ta chu check i bol pei pei uva CT scan ho bon a ka lah uva na. Chua chu, ta chu doctor a chu ka gin a ni uvin. Ajing a chu operation te bol ding kon hile kilom in. Ka pha sam na ngai, ka ma an phu. Khu ka het lou a ka mu jeng hin na. Oxygen tabang hi tu ka chu ka ha, ka na chu khu ka het lou hi tan. Ka pha sam ai thil pai ham piang ma an phu an sa lou ka gu hung po la an chu na ka sa ka hung pen chu. Ka chu khu kan het hin chom te chu khu kan het. Chiwa chu operation in bol, operation in bol uvin lim hom na lai hin na. Operation bol in ko ai po lu pe wa um na lai hin. Cha chu ka u te ho, koima cha hin ahing ding a na tahsan lou tan na. Operation kibol a na kia ya sot pen hi tan. Jingkah pung 3 pung 4 a kibol chu nilhah lang pung 2 pung 3 mama na. Kichai chen, nilhum kia i bol da, nilhum kia i bol hi le kilom in. Asei dan, koima cha ahing ding a tahsan lou tan. Tichun Pathen lungset dan in kong, kong suh tan, kong hing in, doctor hon ei ti a thi he jing. Kidang ei sa mu mu jing na. Tichun ICU in kong min thi tan. Inya wa kipat, ti sela Pathen lungset na dammo ve si ini, ana kinei serious ta ana kinei khan lou in na. Doctor mun a ana kium kha lou hi jin, kana genthei lheh jing in. Ka lu operation hi, chula pon a a ding hin na, left side na. A ding chai pipe i phu pi un na. Lu a thil operation kibol chu thil anai ti dan pi ti dan a pi ho jo jo na ngai a bol un na. Hahsa na kisa lheh jing in. I koma ho thil ahung gin phat ang khun ana kija thei pon na. Na kigenthei lheh jing in. Chun kahung um in hapta 2, hapta 3 ho, hapta 4 ho jou hin, hung podoh tauvin kisai na kapu te na kahung um in na. Da chu, theng thema kahung kimancha, kahung kimancha a tuni chan a damsel a Pathen in eikoi. Pathen thangvah in. Che kei ka ja ve na ahile. Lailah a bei jeng kiti chu. Koima cha vang chun hing dinga tahsan lou ding bong hi, spe an jouse chun. Lhaso dinga bou chu na kigel ding an kimu jongle. Chuteng le aman gasei chun. Mizoram a chu ka kivet lou a, ka lim ka kimu lou a, ka lunglang alen jing e tin. Kei vang len ka kivet lou. Hitin khoi jongle athisa. Ka lunggel jeh a ka thi pai pai mai thei tan. Alunglen in kipa umin. Tah chapa, lunglen tah inei jeh uvin kipa umin. Kisuhkhah laiya lim ho jong chu amu nom jong um jing kha uva ahile, hiche YouTube a hi, screen a hi itahdoh ahile, thi ho umna ho YouTube a hi koi ahile, age restriction khun eikoipeh jiuvin, chea chu description section a khu link hin kipe intin, chea khu nalut uva ahile, hichun access thei diu, navet nom uva ahile navet thei diu ahi ti chu kaga phongdoh ahi. Tunia interview hi anop dan dan hi, anom e kaga ti pa hi, kei dinga anop dan dan hi, thil doh tam jong ngailouva, khat ham kadoh ahile, doh kit ding pa aman hin khokhel peh a hin sei jeng hin kei jong phat eipe behseh louva. Ajeh chu tua kabol hi, ama jong chedohna diva ding nei tah jeh a chu hithei chana, tua keima jong ha sei sanga chu aman abona, ichan chan hin sei jeng kati pa chu, keini jong kadei mong hi a chu hin bol u hin, chuteng le abana ga doh kit nom chu hile. Hiche nikho na kisuhkhah nikho chu joh a chu, a date ho chu nasei lou tai. Hiche nikho vang chu date ho vang chu na. Sa vang ta na. Nahin pohdoh ni ho, hetapon nati na. Hile, kisuhkhah dan chu chan chin, thil khat, totna tabang ga sei hen lang hile. Mi hin nang hi. Laiya hi, na kisuhkhah dan ho, kina satsah thim a sei ti ma, kina satsah chu hipon hi vanga chu, na kisuhkhah dan ho, mi koma min jong, na story line chu na sei nom jin, na express nom jin, tile, lung na, pu na tah ham a na sei teng le hin, mi hin, online na VV Pupa Pou tin, na hin jou le jiuvin na, na hin dai jiuvin. Online na VV Pupa, WhatsApp a pat a VV Pupa, Hangsan pa tin, na hin dai jiuvin. Hile, hichu ken ga sei go chule, hita min hin dai jiu ho le, nang hin training jong hin chai lou ha le training ima chun na bol hin, achai chan na bol hin nam ti chu, chomcha ga doh he. Atotna tabang a, na kihe nai na chai jang chu jang le. Training chu, keiho training hi, ti sila, hut khat bia na. Themkhat, ahung bei le emergency a hi, na kibol a hi, hapta khat nam na kibol hin na. Lamkai lang hoa ding a, training sa ha ding. Thingnu hin lang sepai ijat nam jong le, khat bei training ni ki, training khat bei ni kipia hi, mi 100 200 kipe lou hin na. Keiho chu mi jong, akitam lheh hin, ahahsa lheh hin. Atu ijo kham kham a training, hapta khat bou training kibol a chu, akiham bol papa chu avang pha ding hi jing na. Kei vang chu lamkai lang ho koma kana kisei in, pistol achom chan gei kana kihil sah in na. Mai jouse bon kana hin. Atu kahung potdoh hin ahivangin. Tu nga hi anopna na. Anopna tama kiti ho tan. Online a VV training chai pa chai kiti ho hin na. Kei hi Full training pa hi, full training pa hi jao te te la kana kihun hin na. Ka tha na num hi, full training pa kihao la khan de kati a hi. Tuna ka friend na ma, hapta in jong ka pha num behseh lou hin na. Kha ve ve kum le bou chu ka van ho, a va behseh pha le bou chu ka kila ji hin na. Chu khuna lang mama chu ka kem jong chu. Chai tha beh so training bol na ding a hi mun ka vat hin na lam ka ho to. Keiho camp nung lang mama chu hin ka ga mu uvin, tu jong tha beh so training a chai tauvin na. Pai full a, a pat uva chai kit uvin tan. Chulai mun chu kana vat lha uva guard ding a hi in na than lou hin na. Ta chu tong kiniam tai, kiniam tai kom le, ti se Pathen thil gon ti tan kin na. Ginchat tabang louvin ka hung kisukha in le. Kei a ding a chu hahsa tho ding hin na. Ahivanga kisei la kisei phat na hi uva, pasal lungin i kei a hin na. Imacha na kigel behseh lou hin na. Mi hin na lang ji na khen ji tin a lin neo ei sei soh kei hi nge, mi gel na hin an tin na. Kei a chu neo a kipalai kisei la, mi lang tha le na kihin na. Khosung mi ho jouse, ka khosung mi ho jouse het soh kei jong ka tahsan. Mi lang mi tha le mi kan hin, ya hi, amaho hin, kei hi a lang mong mong a, ya hi ni gel hin, hi nge gel hin na. Mihem chu i lunggel kiti bang lou hin na, amaho na sin sin le, ya in a pha la ngai ka la sin, ya la pha pha kit hin na. Nahon na bol lou lou jeh a, nahon na pha lou jeh a, tai kisei sit na jong ka la kit lou hin na kei. A pha lam ta ka kila, amahon a bol tho lou jeh hi, a lunggel lou hoi lou jeh, tia ka kila son tho jeh hin na. Kipa. A ve le hin gel lou na da ti le. Kipa me he le. Ga he ta ven ama he. Ga sei bang uva chu mi physical tah training kipe mi tamtah 300 400 kipe hahsa ding mong hin na. School le nga jong kho mi atam pen a 80 ho chan ham hi jong kho hil hahsa hin. College ho kai lai a 150 chang students kihou jong kho min ta lecture a bol a hil pa kho chu hin na. So physical tah line bol ga bela bol ding ho, hi ho chu hahsa hin, hi vang a hin ama hin, hi jeng jong le mi tam lah a chu training chu single tah a mi nga ngan a bol pau dei tu tah pa hi jong le training course chu first batch kiti pa chu hin chai hi ti chu ga sei doh nom uvin, chuti nga ahile online a VV kiti a ga kilhon ho chu ma toh nom nga hin kisei tan hi vang a chu, chu chu amaho loi le gol kikah, kidaina man ho pau chu hin kisei doh lou hi ti chu ga sei hen lang, chuti nga ahile ama hi full course training a hin chai hin na, tin le pasal lunglen hin, tahsa pa hangsan hi ti chu ga sei doh nom uvin hi. Amen. Tin le, abana ga sei be nom uvin. Hin le, Delhi a nahung lhun a hiche kah a na, nahin boipi a, pan nasatah a nang kijen a, nahin la ho, koi koi ham ga min phah thei na. Ajeh chu sumil hoi hi pouvin jeh a. Nang vang chun nadam lou khu jong hi poi, hi na, phat a, na kijam in, khu jong hi poi, hi jeng jong le themkhat nahung damdoh ho a chu them neocha cha nahin hin. Hiche a, ahin kisei ho jong hin disclaimer khat ga kikoi nom in, aman amin hin phah ho jong, abonchauva hi ponte mihem, akihelou sung hin tu ho jong chu, hichan chu hin kisei doh thei lou ding jeng jong le aman, ahet kham kham ti a chu i ga sei, hi koi koi in hin boipi uva, iti lam dol a pan hin la ham ti chu hin sei le kipa um in tin. Masa hi operation in bol vang hi na. Hi kona operation bol vang hi, Pi hung ti lang kana gel phah lou hin na, manga hung kana mat phah lou hin. Gel a hin ka sop lou na tam hen, ho ki ka pu te ho na tam hen na. Chulai lai hin, nurse a na pang ka pi Kim le ka pi Ningboi na. Amani hin, in ha boipi le jing hon in, ban le unei ki ni kon na. Ama hon in ha boipi le jing hin. Amani boipi la lai ka jan lam pang hi, hichan kong phah thei hin na. Sum le pai lang hita le chun, Kuki Inpi welfare ho na. Amahon in ha boipi u hin. Chulanga, mo ei pupi lang sum le pai langa mo ei pupi langa ka het kham kham chu ka, amin ka het vang chu mi atam hoi pon na. Koukai, tua mun in ka mama hin na. Ama Kakai, Koukai ama toh, ka pupa bul bou, amani bou hi, kana het hin na. Adang koima ni kibol a chu mi amaho jong. Hello di mo he na, kidang. Natoh boi ngan chang hi a chu na. Dei vang kimuto lou, dei vang kitho thei lou hin na. Hichun Delhi a um Kuki Inpi ho lamkai ho chu, achung uva kipa thu kasei soh kei hin, chule Pathen in maban in damna neipe jing hen lang. Hitabanga gam le nam dinga kisukha ahilou le, gam le nam ngailut jal a thil le pai, di sila meichang meilou vahna pa ho nahon sum nahin toh khom in na. Delhi a hon sum nahin toh khom, nahin toh som in. Hiche hi Imacha vang chu aboi behseh pon chu hi na. Ahivangin, in langa khun chu khu hethem louvin, Delhi a um, Delhi a um tin mi, gampam a um tin mi atem jiuvin na. Sorry, an kan mo hi, ahivang, kei vang chu thingpana sei dinga. Delhi a um ho hi mo adan lou ding hin, tu jong Delhi a um ho Kuki keu um hile kei ahing lou kei tan na. Koimacha eiboipi nom lou ding hin, hijeh chun Kuki Inpi ho chunga kipa thu kasei kit nalai in, chule in langa ho jong, volunteer kachan khompi, VV front line a um ho jouse jong. Iti sei da, mi mo oimo mo lou ding na. Le mi ahina, macha boina, macha hilou hila mo penpen lou ding, ti kadeisah. Kipa me, tua hin sei chu. Ama jong, ahin jen ho le, ahin boipi ho chu. Ahet jou jai lou hina, aboipi sese chu koi ni jan to, aman het lou ding mong hin, ei jeng en jong khe pon tin, mi jousen jong het lou ding hitan, jeng jong le, chu chu, ahin pha pu ho chu, front line, aboipi langsang le front line ho, ati thei ho bou jin het tan na. Adang tamtah um jin. Chuteng ahile tua question ni ham ga kibol ve en tin, hiva he chaina hung di tan. Tua he khat ga sei ve tin. Hiche jou teng le hin question, akit pa ho question a hi tapon tin kipa thu ho sei hung di tan tin. Tua chaina dinga tiang tau tin. I ga doh nom khat um in. Hung kijen dan, Loina kona hung, ahung doh a, pat a chu iti kikhosa a, chuteng ahile, ni khat lou, ga ki check up ho, hilou le, avel a test bol ding ho, kijen dinga che ho pa jong chu, ahin sei tha nom le chu, akon chu, chu pan pan, ni jong le tua i ga doh nom pen u. Tua ipi pen abol ham, chuteng le kijen jom jin thei ham ti chu i ga doh nom le, je. Kei hi, Kuki Inpi ho hin ana kihouna ma hi, amaho hi ana, amaho in mata ana kihou hin na. Amaho ana kihouna ma hi, in langa pat a kisukha aboi uma hung kipa le, lha thum bou vet dinga ana kihou lhau hin na. Ahin Pathen lungset jal in kei kum khat val set, kum khat lhing set na. Ahin ve tauvin kei jong kagel le, mumu kasa le, kakiphat lam le jing in na. Pi thei bol thei ma la kinei pon, ei jong damlou, kijan a hung tung hi chun na. Upai thei tapon ahile. Chai in langa che dinga hi kihou lhau hitan na. Chumasanga hi in bahar a hi lhanya dinga extra in api pi u hin na. Hiche kagel a le keiman. Chulai chong kichum dan tin hitin kiti mangcha le, tia kana gel le, amaho in langa sol dinga ana kihou lhau hitan. Kei vang kasei, kou kai koma kasei in. Nang phat joh nei thumpi in lang na. Phat joh nei thumpi in lang in bahar a lhanya la napi pau hi. Thakhat a, in bahar a hi neipi pi ve uvin lang sum napai lang kijen ho keiman kangaito nange, tia hi kasei hin na. Adeh chu doctor pan lha thum jou le kou ei a chu. Lha thum sunga chu mu um sanga tia hi kana um hin kana kimanchah hin na. Tia hi kana kimanchah le le hin. Amun eidon tapon, tia chu kei jong hi natohna kahol le le, kahol le le jing le, vangphatpi in kei kou mama kou kha jong ama hin Gurgaon langa hin toh ding khat ahin mun housekeeping a na. Kei jong kakipah be, kakipah in, ahivangin sum le pai chena ding kanei lou jeh chun, lamkai ho koma, kou kai ho koma ma chun katao chun kakithum thon na. Amahon jong eilungset in eingailu uvin photo dan chun, aphat phat a kimangcha uvin tin 1000 eihin pe uvin na. Chu kaga che a mun kakivet a nao kahin kikhoh hin na. Chai ka u teni mama hin amani in bahar a ahin hol hin na. Hol a kei khuna kanatohna accommodation a kum nia chu. Akijen se le kei nipi ding na. Sum chu keiman lhakhat sunga kimanchah ding tai lunggel kana nei hin na. Amani chu in kana pe ta chu hinkho kahin kiman hin tuni chuti jong hi ipi nom behseh lou hin na kanatohna ho khun. Kei kalhun nia hi amahon ti soh kei u hin na. Nalu la akia in, namal la akia in, namit lam pon na, chi tina natoh thei na matin, ahivangin ken, amaho koma chun kasei in, Pathen in thil jouse apha ding agong nai na, lungkham ngai poi, kei jong kajo kham kham in bol nange, tahi, kana kisei a, kana kipe u kit in na. Chai mun kanatoh in ve uvin ahile, amaho gel toh chun kana bang kit tapon na. Kalung no hi ahung le chom kit tan na. Kahung lung amaho, kolo koma ya ha ha na, natong khalou ti la hi. Chinanga khat in chi bol o tile, ibol le khat in chinanga hung bol o ti, hung lunghang lou ko. Eia na lunghang na che jin na. Ahivang hin kakitim ham ham jin ta chu amun. Agin ta sanga atoh katoh la, katham na chu ahin in dei jo jin chu chuti jong in ka manager pa hin chuti jong pi nom lou hin na. Jan jong chu van ho hal than kahung kilah de he, ti tama, kakilah de ti tama, kasei a, kahung kilah ma ta chu, kahung in tuni Sunday nikho kasol in tu ma. Kahung le tunin, ahung taoson, nahung tete, nahung tete le tin na. Hichun, nilhah lang le hin nom a che le kati, tai tai kati dia ta. Oh, kipa um e. Hile, tua hi, achaina lang mano tauvin, question, last question, iga lut masang uva, thil khat, iga dong nom in, ni khat, nangma, Kuki nampi mina, gam le nam huhna dinga na. Hitabanga, kisuhmo, chanpal toh nahi jeng jongle, na. Chanpal a na kisuhmo jeng kha jongle, hilai, hitabang khat a, hinkho a tabanga, na kilamdoh pa, kisihna nei jeng em ti chu kaga dong nom in. Kei vang ka kisih pon na. Kei vang hi, chi ka min lang kham lou, ka kipah lou na lai na. Hi chu, damsunga hi, kisi damsunga volunteer mina na. Mina ka na pi lou hi chi, kei lou ka kile pa lou hin na. Dang ma cha jong ka gel pon. Amahon jong, moi a pang hon jong, toh nan ei nei ji na, jong ki ma chang ka gel ji pon choi. Volunteer mina ka mit ka pi lou hi, tia dinga na. Apa ja ai tai ka ti. Kei hi operation kahung kibol chai chai le, akitam le in le nga chia. Na pi doh chu volunteer min le le, Kuki nampi mina. Kuki nampi mina ka pi lou hin na. Kei operation ka kibol ai, kei kho kana het lou hin na, macha kana het lou hin. Ka pu khai le in phone in dam nam nam tin, hinge pu kahung nung le, Moreh chu ka tha bol tho tho tai, kana sei na lai hin na. Ahivangin hon khat min chun ka upa chun thu in sei in ta, kahung lung neo hun hin na. Adan hi operation na bol na ka lua chulai jappi ana kil beh u hitan na. Oh. Chulai jappi thum chulai thum hin na. Si kil, si kil tin he. Si kil in kil beh u hitan. Hichu kan gel lou le. Ta chu kahung lainat hun hin na. Khut khat ta chu ka lung chu khat vei neo hung neo hung ei vang ka gel kit le. Thi le thi na hin pasal ka tin na. Kahung kithangtom sah na na hin. Tu chunga, dang, amahon jong asei nauvin na. Tah chapa, Kuki chapa, a location le li the am gal ram ti na. Toh nam nan ei nei ji uvin na. Choi kin, iti sei da, tukum tadi hi kei ka kijen chai nu mama jing la hi, tukum tadi hi kijen tadi hin na. Kum jong kichai be kit ta e, gangchel a kijen chai ding, hoisel a kijen dam soh kei ding, ajeh chu chulang hi ka jen dam kit lou le, chulang hetna jong hi effect pa hi chulang a lut kei a le khu ka mu kit lou ding tan na. An danger lheh jing ban le, chulai operation, chulai pa hi abol u, chulai abol pa hi chulang a kitin suh a hi. Operation khat vei bol ding avah in na. Chu phat le artificial topi ding, chu phat le chun kei ka lunggel a tukum kijen ding, kijen dam dam le potdoh ding, in langa pot ding, ti sei dan lamkai ho koma tao tho ding na. Kisei tho ding, vivia nung pan ding ahi, ka kigel pha ahi. Oh, ichan chu gel na ahi, ama hi. Kuki nampi mina, jet lang ni achan jeng vang a, ama hin kisihna imacha nei pon, chuti nga le ama hin, ahi theina lai le. Ha kijen a kijen a tua hi, ama kijen a tan na. Ama kijen hi tan tua, ana tohna sung a kijen hi hin. Hiche, kijen dam a hi jong le, gache a, gatao tho a, nung kon teitei na, na ti jong lunggel nei nalai, tabang tah chapa ini hi, kipa um in, chuteng le tabang tah chapa, eihin gonpeh u le, alunggel a, hatna le, lunglitna apeh a, Pa Pathen jong ithangvah kit uvin ahi. Nang jong lungneo hih in lang na, ajeh chu, laiya thihkil akhen u ti ho chu. Hinge nanga chu, na kisuhmona chu asang e na, hijongle, nang bang banga, nang sanga jong, nasatah a kisuhmo ho jong, mi tamtah pi, abang thihkil a kikil loi, abang, thihpeh to kikhum loi, um cheh thou in chu na, nadam le Pathen in nahin pui jeh a tuchan, hichan hin soh in jong hi, hin lahdoh thei a hung um teitei ding hin, lungneo nan la hin lang, lunglhah nan, lunglhah dai nan la hin ti chu. Ria ti khu ni thei chu hen lang. Ahile achaina lang jong mano tau hitin tuin, gollhang sese in, ana boipi ho, Inpi hen lang, ahilou le, Moreh langa kona pan hen lang, chuteng le nampi in, athei toh u soh a, athei nau, athei kham kham uva, pan hin la uva, ama het phah lou ho kisan gei na, ama he kha lou le, ama na het kha lou ho kisan gei pan hin la uva, kijen thei a hung um na hi, aman, kipa thu in sei hen lang, ahin pui thunga Pathen hin, Pathen koma chu, ta japi la, Pathen koma chu kipa thu sei di chu pon aman, ataona a kipa thu jong sei sei hita, ding tahsan amen hi chu hitan, hijongle mihem hi jeh uvin, hitia, Kuki Inpi tam hilou le dang dang ana pan na ho komin kipa thu in sei di. Hichu achaina hung tante. Oh, Kipa thu seina phat hi jin, kei kipa thu kahin sei nom in na. Munilka um eimi ho jouse, amaho taona jal le, amaho gelkhohna jal a taona igel kop jing uva, amaho jal a jong kahung damdoh ahin na. Chule sum le pai lampang itile lamkai lang hoi kit in na. Amaho chunga kipa thu kasei kit in, kei operation chalai kahin kiat na hi, kamit nu chalai pa kahin at na hi, thisan hung vat ahin na. Thisan kana vat, ka thisan ahal nung a chu ka thisan kana vat be in cha chu Haokip pu te ho sese kisukhom in, sum ahin tohkhom in na. Achu neitop sua hung kidong khom, hung kidong khom khom a ta chu thisan bottle thum ham kahung kikhai in na. Amaho chunga kipa thu kasei le, amaho chu um hile tuna hi kei hing lou ding a kagel hin na. Amaho chunga kipa thu kasei jin. Chukit le, Moreh langa ho jouse jong, amaho chunga kipa thu kasei in na, Manipur langa um ho jouse jong, amaho taokhohna jal le, amaho gelkhohna jal a, Pathen lungsetna tuchan geiya damthei a kaum hin. Hichun, ken jong imacha, pi thei imacha ken hijongle, ken jong kabol thei sun in Pathen koma kipa thu sei toh kaum in nangho ding taona hin geldoh uvin, ti chu kahin sei. Kipa, amen. Tunia LK Family YouTube channel hin ve jouse, nachung uva kipa thu hin kisei in. Gollhang Khaiminthang toh ikihounau hichan hen lang. Chuteng le, iga seidoh nom u chu hile, hiche hi nampi a dinga, amaho tobang, ama lele hipon, inam sung uva hi, gollhang khangthah tamtah pi, gollhang lele hipon, jinun jipa chan, nu le pan cha chan, ahilouva ahile, insung min, a-it lai lai u, koiham khat chan, tobang chu tamtah pi akum in, ahiloule, mi bang khat chu ahin ding dol a hin talou, tahsa bukim talou, gal jeh a, bukim keiya hung peng ho jong, bukim talou a, hinkho hin mang ding tamtah pi um tauvin, amaho tobang, tunia, athusim hin seidoh, gollhang Khaiminthang amaho tobang, tamtah pi inam sung uva aum in, Pathen in phatthei eiboh uva, inampi u hung kiledoh a, Kuki len hin mu ding nikho teng leu, amaho tobang hi, haimil lou ding, suhmil lou ding ahiuvin, amaho tobang hin suhmil kha uva ahile, themmona lentah jong kichang ding ahi ti chu kimudoh thei ahi. Mihem khat chun apet a ham hi record khat chu kinei louva ahile, khonung teng le ho, chu hi, i documents uva hung pang ding ahin, min neivetpeh u, neivetpeh lou pa chu ken thupi kasah pon, hiche hi, eivetpeh nom lou ho chun, akhoh deh pon, hinla hi ken thupi kasahpi pen tah chu ahile, hiche Meitei gal hung kichai hen lang, gal jona ichan tah um, ichan hih tah um, chu Pathen khut a um ahin, chuteng le, ilungtup u, imu lou jong Pathen chunga kingam ahitan, hinla hung kichai hen lang hijongle, khonung tenga ahile, hiche tobang hi documents a hin nei diu ahin, hiche tobang hi aman jong, khonung tenga hijongle, kiseisah got jongle, apet a, atu ho tobang hi, alunggel in, aboncha achep, anep, akah alah, aning akoi ho chu, ahet lou maithei tan, lunggel mihem hi, ilhoh alhasam in hijeh a chu, apet pet a hiche bang hi, ga kidocumented ho hi, kei jong kana gel khoh tah chu hinla, akimitmo jeh a kibol thei pon, hiche mipi ten, eima kivahchoi ding ama jong, aga kisei phatna dinga, ama jong kisei phatna dinga chance kipe hipon, keima jong neivetpeh na diu dei, mong mong jeh a hin kibol lou hipon, neivetpeh uva le kipa um in ngailutna jal a neivetpeh hih uvin kati pon, hinla hiche ho hi, ahin kibol uva record a nei thei diuva, thil hi, thupi tah suhmil thei hin hiche ho, ama hi, akisuhkhah ho jong bou chu kihe thei hin hinla, thil aning akoi ho hi, suhmil thei thil tamtah um jeh a hiche ho hi, document a ga kikoi, record a ga kikoi hin thil pha ahi tia chu. Tulai a khangche dungjuia hi sutlut tho jeng hilouva, hiloule, o jeng keu seh hilouva, vet thei a, limchat thei banga hin kimangcha hin kibol ahi ti chu, iga phondoh u ahi jeh, ka kipa.